Зураб Гьаргь-иԥа Смыр далгеит аполитехникатә институт Қарҭ ақалақь аҿы, жәларбжьаратәи абизнеси амаркетинги рышкол Москва, адипломатиеи аполитикеи хықәкылатәи ркурс Англиа, Оксфордтәи ауниверситет аҿы. Асовет Еидгыла аамҭазы адәны економикатәи аимадарақәа рминистрра ахьӡала аус иуан Мраҭашәаратәи Европа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус аниуаз, Татарстани, Башкортостани, Адыгеиеи Ҟабардеи ҳара иҳабжьара аиҩызареи аусеицуреи рызку аиқәшаҳаҭрақәа авторс дрыман. Аделегациақәа рыдкылареи официалтә визитқәеи рзы аҳәынҭқарратә протокол шьақәиргылеит. Убасҟан иалагалан инахароу аҳәаанырцә атәылақәа рзы авизақәа. 1993 шықәсазы еиҿикааит аминистрреи Аԥсны ахаҭарнакреи рыԥҟарра. 1997 шықәсазы Америка Еидоу Аштатқәа рнаԥхьарала аус иуан Еидҵоу амилаҭқәа реидгыла аиҿкаарақәа рҿы. Зураб Гьаргь-иԥа, адәныҟатәи аусқәа рминистрра аханатә уара ула иалагеит, аибашьраан шәалагеит. Аиеи, ииашоуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба даара ауаҩы Аԥсны азыҳәа зыԥсҭазаара зегьы иақәызҵаз иакәын, иара ԥхьаҟа идыруан, аибашьра еснагь ицаӡом, аиааирагьы шаҳгоз, аха аибашьра анцоз аамҭазы ҳәа еиҿкаан, маи азы ҳәа, 1993 шықәсазы адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Убри аҽны инаадырт, саргьы салагеит убра аусура. Избан Владислав Арӡынба ааԥхьара сиҭ, избан акәзар, Асовет Еидгыла ибгаанӡа, Асовет Еидгыла ахьӡала атәым ҳәынҭқарраҿы аус зуақәахьан ирацәаны, Мраҭашәаратәи Европа ирацәаны сахьысхьан, даара ирацәаны аҩызцәа сырҳахьан, Аԥсынгьы иаазгахьан. Убырҭ аимадарақәа ахьсымаз азы ҳәа, убыс ааԥхьара сара исиҭеит, убра салагеит аусура. Иуадаҩызма усҟан, иуцхраауадаз? Аибашьра цон, аимадарақәагьы рацәаӡамызт. Убысҟан инеиҿыркаа убри адәныҟатәи аусқәа рминистр аԥышәара змаз ауаа убра иалахәын, раԥхьатәи аминистр Саид Ҭаркьыл, иара убас Игорь Сергегьы аԥышәара змаз аҳәаанырцә аус зуахьаз, иара убыс Лиана Кәарҷелиаԥҳа, Лиуда Саӷариаԥҳа, Лариса Мирцхәлааԥҳа, Манана Гәыргәлиаԥҳа, абырҭ рыла ҳара ҳалагеит убысҟан аусура аибашьраан. Ҳара убысҟан усҟаҟара ҳазхәыцӡом, избан акәзар, даара ирацәаны ауаа аҳәаанырцәынтә иаауан, абызшәа, нас, аԥсшәа усгьы рыздырӡомызт, аурыс бызшәа ззымдыруа, ҳара ҳрацәажәон, аккредитациа рзаҳуан, иҟоу аҭагылазаашьа раҳҳәон, убыс аус ҳуан. Ажурналистцәа, ахылаԥшҩцәа. Аиеи, ажурналистцәа рызегьы иаақәоз, убырҭ ҳархылаԥшуан, ҳрацәажәон, иҟоу аинформациақәа зегьы ҳашьҭуан аҳәаанырцә убри аамҭазы. Иугәалашәома, иарбан маҵзурақәоу, нас, ажурналистцәа иаҳарак усҟан иҳадгыларц зҭахыз? Убысҟан, нас, зегьы еицыжәдыруа уи, нас, урыс журналистын Татиана Шутова, дышәгәалашәозар ҟалап, Анна Пройдо, убырҭгьы зегьы Аԥсны иадҳәалоуп. Агьырахь, агентство Рейтер ҳәа иҟаз Лоренц Шиц ҳәа убыс ҩызак дсыман, убри даара ирацәаны акыр даахьан Аԥсны, иинтервиуқәа аԥсуаа, саргьы исымихьан усҟан, аха рызегьы сара иасҳәон, абри имха аинтервиу ҳәа, убри ишьҭон Рейтер ала. Убри аамҭазы ҳара ҳмилаҭ убриаҟара аидгылара рыман, уаҩык, шәҩык игылазшәа убыс иҟан. Убысҟан Аԥсны аиҳабыра иахагылаз дара ирбон, игәарҭон, дара иԥшааӡомызт убри аамҭазы ҳәа, ари уара дуума, ари дудыруама, дузымдыруа, ауаҩы џьара хәыҷык аталант змаз зегьы убри рхы дадырхәон азы ҳәа, ҳаргьы ҳаибашьра аиааира заҳгаз убри азы ҳауп, избан акәзар, ҳазегьы ҳаидгылан. Иаҳа ианшәарҭаха, ҳҭахар ҳәа ҳаншәа, ҳабзиарақәа зегь цәыраҳгеит. Аха сара иахьа сзызхәыцыр сҭаху, убри зегь зыҟаҳҵоз ҳара ҳҳәынҭқарразы, ҳажәлар рзы, ҳбызшәазы ҳәа акәын. Уара англыз бызшәа иреиӷьны издыруаз уреиуан, аурыс бызшәа иреиӷьны издыруаз уреиуан, аха аԥсышәала уцәажәон есымша, иахьагьы уцәажәоит, убри уԥырхагаӡам. Уара угәы шԥаанаго, иахьа убысҟан убас ҳаҟазгьы, иахьа ҳашԥаҟоу, ушԥахәаԥшуеи ҳҭагылазаашьа? Ну, раԥхьаӡа иргыланы ажәлар еидызкыло, абри жәларуп, абри милаҭ ҳәа иаазырԥшуа абызшәоуп. Абызшәа аныҟам, иҟаӡам амилаҭ, иҟаӡам аҳәынҭқарра. Асовет Еидгыла аныҟаз атәи аамҭа хазуп, иахьа зынӡа аамҭа хазуп. Сара даара ибзианы издыруеит, даара ирацәаны аԥсуаа, исҳәап, акомсомол аамҭазы ҳәа, акоммунистцәа раамҭазы ҳәа даара ирацәаны аџьабаа рбахьан, аха усҟан дара автономиа ахәыцра акәын ирымаз. Аха иахьатәи аамҭазы ҳәа уи аҩыза ахәыцра змоу аҳәынҭқарра дахагылар ҟалаӡом, избан акәзар, Аԥсны ари ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп. Саргьы исҳәап, 10 шықәса схыҵаанӡа аԥсшәа сҳәаӡомызт. Уи зыҟала сара сабду, саб рызегьы ақалақь Афон ҿы иааӡеит, ара, нас, ижәдыруеит, аурыс бызшәоуп раԥхьаӡа иргыланы ишыҟаз, аха сара санду, саб иан, Дәрыԥшьынтә хаҵа данцаз, 1914 шықәса рзы ҳәа Афон дааит нхара, аха убыс аурысшәагьы лымҵаӡеит, ԥсышәала мацара шылдыруаз, убас адунеи лыԥсахит. Аха сара сан ақыҭа диит, дааӡеит, убри лан дааны, сан дбыҭԥҳауп. Убысҟан санду даан, абри аԥсшәа исырҵароуп ҳәа, хымз ҳәа сылган Дәрыԥшь. Жәак сҳәаӡомызт ԥсышәала, ԥсышәала мацарала дсацәажәо, хымз рыла исҵеит аԥсшәа ибзианы. Аха абри исҳәап, аибашьра ҟалаанӡа Асовет Еидгыла аганахьала аус зуан мраҭашәаратәи Европа, убра даара ирацәаны срықәшәеит аԥсуаа. Аԥсуаа Германиа, Бельгиа, Франциа, Британиа, Голландиа инхақәоз, аха убысҟан Германиа инхоз аԥсуаа, дара англыз бызшәа рыздырӡомызт, сара анемец бызшәа сыздырӡомызт. Дареи сареи ԥсышәала мацара ҳаицәажәан, убыс зынӡа ибзианы схәыцуа, ԥсышәала мацарала схәыцуа сҟалеит иара убра Европа. Хара, аиеи, Аԥсны. Избан акәзар, ну, аԥсуаа зегьы аидгылара рыман, убра аклуб рыман, исҳәап, Дортмунд ҩыза аклуб ыҟоуп, Роттердам иҟоуп, Лондон, нас Лондон иҟоу уи рызегьы англыз бызшәа рдыруеит, аха убысҟан, исҳәап, Голландиеи, Бельгиеи, Германиеи аԥсуаа зегьы ԥсышәала мацарала срацәажәон. Убыс, нас, адырра аԥсуа бызшәа хәыҷык ишьҭысхит. Иахьатәи аамҭа зынӡа ихазуп. Сара убыс исҭахуп, ари аҳәынҭқарратә идеологиа, ари баша аԥсуара ҳанырҳәо, абызшәада аԥсуара дунеихаангьы изыҟалаӡом. Исҳәап, уажәааигәа Аҟәа иҟан аизара, ауаа аԥсуа бызшәа апроблемақәа иалацәажәон атәым бызшәала. Иарбан зҵаароу иуӡбар залшо атәым бызшәала уаԥсуа бызшәа уазхәыцуазар, уалацәажәозар? Уи апроблема ануӡбо, иара убри аԥсуа бызшәала уалацәажәароуп, убысҟаноуп ианыҟоу. Нас даара сгәы иалсны иҟоу, убри сара ирацәаны исҳәахьеит, 26 шықәса ҵит аибашьра анҵәеижьҭеи, ҳара иаҳзыҟамҵаӡеит амилаҭ школ, амилаҭ хәыцра. Убри захьӡу, исҳәап, сара исыздырӡом аԥсуа бызшәада даҽа бызшәак. Аԥсны аконституциа ала аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Избан сара ателехәаԥшра санахәаԥшуа, Аԥсны мацара иҟоу ажәабжь ҿыцқәа сзарҳәо? Сара исҭахуп ажәабжь ҿыцқәа адунеи аҿы иҟоу зегьы сара сбызшәала исаҳарц. Усҟан ауп сара сбызшәала санхәыцуа, сбызшәала аинформациа ансоуа. Сара еилыскаауеит зегьы, убри зегьы аиҿкааразы ҳа афинанс аҭахуп, аха аибашьра анцоз ҳара афинанс ада зегь ҟаҳҵон, ҳара убриаҟара иҳамоуп ирацәаны аинститутқәа абызшәа ҭызҵаауа, егьԥхашьароуп ҳара атәым милаҭқәа ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы дара рхатәы школ ыҟоуп, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҳамаӡам амилаҭ школ. Нас џьоукы убыс ргәы иаанагоит, абри ԥсышәала мацара, исҳәап, аҵара уҵозар, аиҳаратә ҵареи абжьаратә ҵареи ухдырра усҟак ара ирацәахаӡом, аха даара ииашаӡамкәа ихәыцуеит, убыс ихәыцуа. Исҳәап, ақырҭцәа қырҭшәала мацарала аҵара рҵоит. Аерманцәа ерман бызшәала аҵара иҵоит, аестонеццәа убысоуп, аха адунеи ихабалакгьы аҵара рҵоит, Америка акәзар, Франциа акәзар. Ҳаргьы убысоуп ҳара ишыҟаҳҵаша. Убри ҟаҳамҵар, ҳара ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Ақалақь уанало, уара иуздырӡом абри дызмилаҭу ицо, избан акәзар, ахдырра рымаӡам. Ахдырра ҳмоур, ҳара усҟан иалаҳхи, Зураб, ихьыԥшым аҳәынҭқарра? Аиеи, изаҳҭахуи усҟан, сықәшаҳаҭуп, аха убри азҵаара абас иаҳа иԥыҵәҵәаны уахәаԥшуазар, сара ара шәыҩны санааи, раԥхьаӡа уԥҳа хәыҷы слацәажәеит, даараӡа иԥшӡаны илҳәоит аԥсшәа. Аҭаацәа рхәыҷқәа аԥсшәа дырҵаӡом, дара нас аурысшәа уеизгьы-уеизгьы иссирны ирыздырӡом, аха уажәы абри рхәыҷқәа аурысшәа рымҵар, аҵара рзымҵазшәа рбоит, уара ишуҳәаз еиԥш. Убри аҟынтә насгьы имариоуп зегьы аинформациа аиура аурыс бызшәала, атехника иабзоураны. Убри ушԥахәаԥшуеи иара, ус адулашьас иамои? Убри иашаӡамзар ҟалап, аха сара ҿырԥшыс абри шәара ишәҳәаз исҳәар сҭахуп. Сыԥҳа 6 шықәса лхыҵаанӡа ажәак лыздырӡомызт атәым бызшәала, ԥсышәала мацарала дцәажәон, избан акәзар, ҳара даҽа бызшәак ҳҳәаӡомызт. Ани аби? Ани аби. Ҳауацәа лыкәша-мыкәша иҟазгьы ҳара иҳуӡом, даҽа бызшәак ирзымдыруазаргьы, лара лыла ԥсышәала ицәажәон рызегьы. Нас абри ателехәаԥшрала уаанӡа ԥсышәала мацарала, исҳәап, афильмқәа, амультфильмқәа, ашәа ԥсышәала мацаралоуп, даҽа бызшәак лаҳаӡомызт. Нас џьоук убыс ргәы иаанагоит, абри ԥсышәала мацарала ахәыҷы раԥхьа идыруазар, нас абри аурыс ма даҽа бызшәак даара акцент рацәаны иаҭаны изыҵаӡом ҳәа. Аха сара ҿырԥшыс ишәасҳәоит, ауаҩы 6 шықәса рышьҭахь урысшәала илҵеит аурыс бызшәа, аха урысшәала дышцәажәо, абри Москватәи акцент ала убра дынхошәоуп ишылҳәо. Избан акәзар, абызшәа лҵеит аурыс телехәаԥшрала. Нас уи ашьҭахь, даҽа ҩышықәса рашьҭахь англыз бызшәа, ҩышықәса раахижьҭеи англыз бызшәа илҳәоит, дцәажәоит англыз бызшәала. Ари лаб иеиԥш абызшәақәа. Ну, лара уи ада хазы иҵегьы дцоит арҵаҩы лҿы, убра илцон. Ну, ҳаргьы аҩны ҳлацәажәон. Убысоуп. Сара сгәы иаанагоит, ҳара иаҳҭахызар, исҳәап, ҳҳәынҭқарра адунеи еицырдырырц, ҳара иаҳҭахызар ибзианы аҵара ҳҵарц, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ԥсышәала аҵара ҳҵароуп, ԥсышәала мацарала, аха иҟалароуп ашколқәа, исҳәап, ауклон змоу аурыс бызшәа, ауклон змоу англыз бызшәа, ауклон змоу аҭырқә бызшәа ахырхарҭа змоу. Избан акәзар, дара ирымазароуп ахәыҷқәа, ашкол иналгалакгьы, аӡәы Аԥсны даанхоит аҵара, егьи дцоит Урыстәыла, егьи дцоит Европа ма Америка, егьи Ҭырқәтәыла. Усҟан абри, са исҳәаӡом, џьара иаҳа еиӷьуп аҵара, ара ицәгьоуп, аха ҳара адунеи ҳардырразы ҳара аҵара ҳҵароуп Америкагьы, Европагьы, Урыстәылагьы, Ҭырқәтәылагьы. Убысҟаноуп ҳара ҳажәлар неидаҳкылаагьы, ҳамҳаџьырцәа ахылҵрақәа Аԥсны изыҳамгар, ҳара иҳауӡом уаҵәтәи аԥеиԥш. Ҳара ҳҿар шаҟа ибзианы аҵара рҵо, адырра роурц, убысҟаноуп ҳара уаҵәтәи аԥеиԥш, убри капиталуп, зегь реиҳа идуу капиталуп. Убри узлацәажәоз рахьынтәигьы даҽакала скаар сҭахуп аԥсуа школ. Раԥхьаӡа иаҳҳәон, иаҳҭахуп, иаҳҭахуп аԥсуа школ ҳәа сара исҳәон, сара уажәы ус расҳәоит, шәаҟәыҵ сшәыҳәоит, убри аԥсуа школ амаҭәарқәа хазы-хазы акакала шәалага, абри Аԥсны аҭоурыхгьы аԥсышәала иаҳзыҟашәҵа ҳәа. Избан акәзар, ари зны ахәыҷқәа еҵәаџьаа ихәмаруан, убраҟа нас ианырҵо дара иаалаганы аԥсшәахь еиҭаргоит, нас ирҵоит. Убри аҟынтәи иаалырҟьан аԥсуа школ ҳзыҟаҵарыма угәанала, избан акәзар, ахәыҷқәагьы ргәы нурхаргьы ҟалаӡом аҵара анадурҵо. Абри уажәы аминистрс иҳамоу Адгәыр Какоба мчылаҵәҟьа иалеигалеит аԥышәарақәа аԥсуа. Есышықәса класск ҳахысыр, 25 класс ҳахьысхьазаауан, аха уи ҟаҳамҵаӡеит. Уи ҟаҳамҵаӡеит. Амотивациа ҳамазароуп, амотивациа хыхьынтә иаароуп. Хыхьынтә иаароуп амотивациа, аҳәынҭқарра иахагылоу, Аԥсны жәлар реизара иԥхашьароуп атәым бызшәала ацәажәара, амҩаԥгара. Сара исгәалашәоит усҟан уаанӡатәи апарламент, изҳәап, алингафон кабинет еиԥш ирхаҵаны изеилымкаауа зегьы убыс ауп ԥсышәала имҩаԥырго. Иҟамзи ус, саргьы Амотивациа ыҟазароуп, амотивациа хыхьынтә иҟазароуп. Ауаҩы дызцаӡом џьара аҳәынҭқарратә усураҿы, изымдыруазар абызшәа. Изҳәап, сара саԥсуоуп, сара сыԥсадгьыл аҿы бызшәала аҭак сырымҭар, сзинқәа еиларгоит, сара сҳәынҭқарраҿы, изҳәап, адәқьан аҿы снеима, ақьафурҭаҿы снеима, супермаркет аҿы снеима, сара ԥсышәала сынҵаауа, ԥсышәала аҭак сырҭозароуп. Сара ԥсышәала аҭак сырымҭозар, аконституциа ала сара, вот еиларгоит, азакон еиларгоит. Иуадаҩуп, убри дара ауаа рхаҭагьы ицәырҵны даара аҽаԥныҳәақәа ҟарҵоит, ҳхәыҷқәа дыргәамҵуеит рҳәоит, ҳԥырхагоуп рҳәоит, аурыс бызшәагьы ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иаауҿагылоит. Мамоу, аурыс бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаӡам. Аиеи, аха дара ус Аурыс бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәазар, са ишәасҳәоит ишыҟаҵатәу, Канада ҩ-бызшәак ыҟоуп. Англыз бызшәа, афранцыз бызшәа. Францыз бызшәала уҵаауазар, францыз бызшәала Канада инхо аҭак уиҭоит. Англыз бызшәала уҵаауазар, англыз бызшәала аҭак уиҭоит. Убриоуп изахьӡу аҳәынҭқарратә бызшәа ҩба аныҟоу. Аҳәынҭқарратә бызшәа ҩба ыҟазаргьы, ҩба идырроуп Аԥсны апаспорт змоу амилаҭ паспорт. Ҳара ҳҿы ус иануп, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәоуп, аурыс бызшәа убри инаваргыланы ахархәара амоуп. Ари ҳәынҭқарратә бызшәаӡам. Иара ҳәынҭқарратә бызшәазаргьы, аурыс, аерман Аԥсны инхо аԥсшәа идыруазароуп. Избан акәзар, аԥсуа бызшәа ари ҳәынҭқарратә бызшәам. Убри зегьы ателехәаԥшрала ираҳәатәуп ажәлар, избан акәзар, дара ирзеилкааӡом, аконституциа иаԥхьоит, аха иаҵанакуа рзеилкааӡом. Ари хыхьала иалагатәуп зегьы. Америка санынхоз сара, абри Аԥсны санынхоз саргьы абарҭ реиԥш зегьы урысшәала схәыцуан. Аха сара аҳәаанырцә санынцалакгьы, ари бызшәа ансмаҳо, ԥсышәалеи англыз бызшәалеи схәыцуан. Убысоуп ишыҟоу. Амотивациа ыҟазароуп. Ҳдиаспора ртәы салацәажәар сҭахуп. Ҳдиаспора, ҳара акомитет ҳаман, уажә зынӡа аминистрра ҟаҳҵеит. Аиаша уасҳәап, аҳәынҭқаррақәа зегьы уҩыза рымаӡам ҳәа сыҟоуп, нас ҳара ҳаиԥш иҟоу. Аха убри аус аҿы ҳҭагәҭасуеит акыр. Арепатриациа аминистрра даара ибзианы аус руан. Аха гхас ирымоу шәасҳәап. Дара Ҭырқәтәылеи, Шьамтәылеи, Иорданиеи мацара ицоит. Дара ирдыруама Европа, мраҭашәаратәи Европа 100000-ҩык аԥсуаа шынхо? Алманиа, Германиа мацара 30 000 аԥсуаа нхоит. Абри Слава Чрыгбеи иареи сареи аибашьра ҟалаанӡа Асовет Еидгыла аныҟаз аамҭазы ҳа, абри Европа ақалақьқәа зегьы ҳархысит фымз рыла. Фымз рыла убысҟан ҳара нас аԥхьаӡара ус ҳаҿӡамызт, ҳара иаҳбон шаҟа аԥсуаа инхои Голландиа иарбан ақалақьқәа, Бельгиа иарбан ақалақьқәа, Германиа ақалақьқәа, зегьы абас ҳархыҵны аԥсуаа ирацәаны еизаны ҳрызҵаауа рыжәлақәа иҟоу, иара убас Британиагьы даара ирацәаны аԥсуаа нхоит. Нас усҟан уажә ирацәаны 30 шықәса реиҳа ҵит, усҟан зынӡа иҿаз шьҭа, значит, даргьы амоҭацәа рымазар ҟалап, аха убыс иҵегьы ирацәаны аимадарақәа рыбжьазароуп. Ани Ҭырқәтәыла мацара ицоит, уи мацара азхаӡом. Аԥсуаа 56 ҳәынҭқаррак рҿы инхоит. Ҳара 100000-ҩык аԥсуаа ырхынҳәны минимум иааҳгароуп, уаҵәтәи аԥеиԥш ҳара иҳаурц. Аха џьоукы убыс ргәы иаанагоит абри изҳәап аҿар, аҭаацәа ҿыц еилазҵаз зегьы абри анхарҭа ҭыԥқәа рҭахуп ҳәа. Сара сгәы иаанагоит, убыс ирацәоуп аԥсуаа Европа, дара ирҭахӡам абри аҩнқәа рыҭара, дара ирымоуп, рхала иаархәац убри, аха апропаганда зутәуп, уахь ицатәуп. Ҳара, изҳәап, даара ирацәаны издыруеит аԥсуаа, сара Москва инхо, иара Аҟәагьы инхо, абри аимадарақәа даара ибзианы измоу ҳара ҳдиаспореи ҳареи, аха ҳара ҳхы иаҳхырхәаӡом убри зегьы иҳамоу. Иҵегьы ибзианы аус ҳауроуп убри аганахьала, аимадара аганахьала. Ҳаидкылан ҳаҟазар, информациалагьы егьигьы иҵегьы ҳаӷәӷәамхози адунеи аҿы. Насгьы ауриақәа реиԥш урҭ материаллагьы еицхыраауеит дара. Уи ҳаргьы ус иҟаҳҵар ҳалшоит, сара ишәасҳәап. Ауаа, исҳәап, убыс ҟаҵатәуп, абизнес халасырҟәыр зҭаху, исҳәап, аԥсуаа, дара абри ашәахтә рымшәаразы ҳәа 5 шықәса минимум иҟаҵатәуп зынӡа. Дара, исҳәап, бизнеск аадыртәозар. Усҟан уи даара ибзиахоит. Зынӡа 5 шықәса акгьы рымшәо. Нас рҽаладырхәуеит иаҳа. Аиеи. Убыс иаҳа ииашоуп. Нас исҳәап, абри убысҟан сара даара исгәаԥхеит, даара аус ду, убри аимадара аганахьала иԥсаҭа шкәакәа Геннади Гагулиа даара ирацәаны аус иухьан. Убри сара ауаҩы даара ибзианы дыздыруан, избан акәзар, аибашьраан сара исгәалашәоит, убри лымкаала иареи Владислав Арӡынбеи Прибалтика срышьҭит, убри аганахьала, даже ацәыргақәҵа аибашьра анцоз Шәача еиҿаҳкааит Аԥсны аҳәынҭқарразы ҳәа. Убас аҵакы аманы, даара ибзианы имҩаԥаҳгеит. Адәныҟатәи аусқәа риминистр инынасыгӡоз аамҭазы ҳәа, адәныҟатәи аусқәа министр ихаҭыԥуаҩс иҵегьы иуан, идунеи иԥсаххьеит Фадель Арҩҭаа, Шьамтәылатәи ауаҩы, убысгьы Сизаи Пабба, Сҭампылтәи аԥсуа, адәныҟатәи аусқәа рҿы аус иуан, нас Шамбагьы ус иуахьтәи. Мҩамҭаз Шамба. Мҩамҭаз Шамба. Даара дуаҩ бзиан. Убысҟан сара аизара адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ԥсышәала имҩаԥызгон. Избан акәзар, дара аурысшәа рыздырӡомызт. Ну, Фадель Арҩҭаа идыруан аурысшәа, ԥыҭк идыруан, аха убарҭ рзы ҳәа егьырҭ ҳазегьы ҳаидтәаланы ԥсышәала аизара мҩаԥаҳгон аибашьра ашьҭахь. Сара сгәы иаанагоит, уи иалшоит зегьы. Аҳәынҭқарра иаҭаххар, иахаҭаху убри аганахьала азышьҭра ҟанаҵоит. Аминистрра ахаҭа, нас, ишышьақәшәыргылаз убысҟан уара уакәын ахыҵхырҭаҿы игылаз, иаҳзеиҭоумҳәаӡеит, уаҩсит. Ԥшӡамзар ҟалап са исҳәарц, аха абри раԥхьатәи аиқәшаҳаҭрақәа Владислав Арӡынба сара убыс исиҭеит, сишьҭит Татарстан, Башкортостан, Ҟабарда-Балкариа, Адыгеиа, абарҭ рызегьы аиқәшаҳаҭра, аиҩызара, аекономика аиқәшаҳаҭра аҵаҳҩаанӡа ихабалаагьы сцаны ҩымчыбжь, ҩымчыбжь убыс аус зуахьан. Нас абри официалтә визит аиқәшәара азаҳа, убри ҟасҵон, исырмазеин убри аамҭа азаҳа. Усҟан қәҿиарала убри зегьы иҟаҳҵеит, иаҵаҳҩит, даара аинтерес ду аман. Уи аамҭазы ҳа, избан акәзар, Аԥсны аблокада аман, значит, аҳәынҭқаррақәа рҿынтә иҳакәшаны иҟаз, аха убри аамҭазы ҳа даара Аԥсны ацхыраара аиҭон раԥхьатәи Кабардино-Балкариа апрезидент Коков, Адыгеиа Џьаримов, нас Рахимов, Башкортостан, и Шаймиев, Татарстан. Даара ацхыраара ду ҳарҭахьан убри аамҭазы ҳа, ицәгьоу аамҭазы ҳа Аԥсны. Заҟа шықәса аус уизура? Сара 4 шықәса аус зуан адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Нас абри аколлектив еидыскылон зегьы убри аамҭазы ҳа, абри положение, абри аусура шаҭаху аура ҳа, нас адәныҟатәи ахаҭарнакцәа русура иаҵанакуа иҟарҵараны иҟаз зегьы убри аамҭазы ҳа, аҳәынҭқарратә протокол убри аамҭазы ҳа иҩны иҟасҵеит. Даара ирацәаны, аха уи схала иҟасҵаӡомызт, даара ирацәаны аџьабаа адырбалеит, убырҭ рыӡбахә сҳәар сҭахуп: Лиана Кәарҷелиа, Лиуда Сагариа, Даур Аршба, Еми Канқәаб, Лариса Мирцхәалаа, Асида Инаԥшба, даара ирацәаны аус руит убырҭ ауаа. Сатаник Назаретиан, иара убысҟан аамҭазы ҳара официалтә визитла ҳцахьан Шотландиа, абаҟа анаадыртәоз Аԥсны азы ҳәа иҭахаз аҵеицәа рзы ҳәа. Уи хәыҷык иаҳзеиҭоуҳәар. Убри аамҭазы ҳәа сара усҟан Аҟәа ақалақь хадас мэрс иамаз Гарик Аиба иакәын, убысҟан ҳаицны ҳцеит Британиа убри аамҭазы. Уи шԥаҟалеи иара Шотландиа? Шотландиа усҟан абри аиҩызара аибашьра ҟалаанӡагьы ирыбжьан, Килмарнок ақалақьи Аҟәа ақалақьи ирыбжьан. Ааԥхьара ҳара иҳаман, нас убри авизит адәныҟатәи аусқәа министр ҳара иҳармазеит, убри ацара, аара, авизақәа аоура, зегьы даара аҵакы дуны убысҟан ааԥхьара ҳауеит, абаҟа анаадыртәоз убра сара саан. Уиижьҭеи аамҭа акыр цеит, ҳазхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, убри аганахьала, убри аперспектива ушԥахәаԥшуеи, анаҩс ҳашԥаҟалари? Сара сгәы иаанагоит, даара иҵегьы ирацәаны аусқәа утәуп. Аусгьы ануу, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари даара иҷыдоу министрроуп, избан акәзар, уа иҟарҵо адипломатиатә усқәа зегьы, изҳәап, џьара Facebook иануҵо, ма агентствақәа ируҭо иҟалаӡом. Уи ԥшьаала иахьабалакгьы аус уроуп, аусқәа зегьы аныҟауҵалакгьы усҟаноуп аинформациа руҭарц аныҟало. Сара сгәы иаанагоит, адәныҟатәи аусқәа рминистрра уажәы даара ибзиоу аҵара змоу аколлектив еиҿыркааит, аха дара ирымоуп, изҳәап, аҿар дипломатқәа реизара. Аха адипломатқәа аԥышәара змоу зынӡа реизара ҟарҵаӡом. Сара сгәы иаанагоит, уи зынӡа ииашаӡом. Дыҟаӡам ауаҩы адунеи аҿы зегь здыруа, зегь ззымдыруа. Ҳара амч ҳауеит убысҟан, ҳазегьы ҳаизаны уск ныҟаҳҵо. Сҭаацәа аҩны ду ҳәа ҳара иҳамоу Афон ҿыцоуп. Сабду иаб, сабду иашьцәа зегьы абри ақалақь аҿы инхон, лымкаала хаз-хазы аҩнқәа. Абри ҳаҩнаҿы, нас, абри абораҿы, мамзар аҭыԥқәа рҿы, аҵәахырҭа ҭыԥқәа рҿы даара ирацәаны абри амаҭәарқәа абра иҟоу ирацәоуп. Убри абра изысымгаргьы баша ииӡом. Сара абри лымкаала абри аҩыза азал саргылеит, убырҭ рызегьы еизганы ҭыԥк аҿы исымазарц. Асамовар сара сан ланду илтәуп абри, шәышықәса бжаки иахыҵуеит. Сан ланду дагырԥҳан, Аграа рыҩнаҿынтә иааит Аҩӡаа рыҩнаҿы, Аҩӡаа рыҩнаҿынтә иааит Быҭәаа рыҩнаҿы, Быҭәаа рыҩнаҿынтә Смыраа рыҩнаҿынтә, ԥшьбиԥарак абра рыҩнаҿынтә Смыраа рыҩнаҿынӡа абиԥарақәа рыла иааит. Иара убыс, сан илыцны, иара убыс абра аҭон аҿы игылоуп агара, аԥсуа агара, абри 130 шықәса ахыҵуеит, убри сабду дахааӡаз агароуп, сара саб Иҭыр ихьӡын. Иҭыр игароуп. Абра аиҳабыратә абиԥарақәа зегьы абри агара иааӡахьеит. Абра быс исыргылеит, исҳәап, иахьатәи аҿар убри зегьы рбарц, избан акәзар, усҟан ҳара ҳаныхәыҷызгьы аамҭазы агарақәа ыҟан, аха уажәы даара имаҷуп убри аҩыза агарақәа ныҟәызго. Излыхуеи иара? Уи ахьа иалхуп, ахьа иалхуп. Патефон, саб иан Дарсалиаԥҳан, Кәаҷԥҳа Арсалиаԥҳа, абри апатефон, анкьатәи ателефонқәа убыс ишаҟаз, иара убыс сара санду, Афонтәи Смыраа рыҩнаҭаҿы иҟаз Зингер аӡахатә машьынка. Иара убыс абри саб иныҟәигон Тошиба, Тошиба даара 60 шықәса ахыҵуеит абри. Усҟантәи аамҭа уи дефицит дузар ҟаларын. Иара абригьы сара санду илтәуп. Абри сара саныхәыҷыз сфотоаппаратуп, Смена, пионерс. Усҟан сымширааны исарҭоит. Ари авинилтә пластинкақәа, абригьы ҳаҩнаҿынтә ашәҟәы, Абри сара ирысҭар сҭахуп аҳәынҭқарратә библиотека, шәышықәса ахыҵуеит аԥсуа бызшәа ажәытә алфавитала иҩу, Чочуа ишәҟәы аԥсуа бызшәа. Ари ҳамҭа бзиоуп. Ари хыхь иқәгылоу закәызеи ара? Ара ахыхь. Убри хыхь абри ахәшәқәа хҭарҵоз сабду итәы акәын, аптечка хәыҷы, аптека убысҟан ари 80 шықәса ахыҵуеит. Убыс абри аганахьала убысгьы иҟоуп сара сабду ичемодан. Абра даара иажәу. Иара убысгьы абра иҟоуп. Сыздыруам, дыхбанаауаз џьара дцозаарын, сыздыруам. Иара убас абра сифон ыҟоуп. Убри усҟан ижәгәалашәозар ҟалап, ажәытә асовет киноқәа, исҳәап, 80 шықәса раԥхьа убри газировка ҭарҭәон убра. Аԥсуа ҩнаҭа цыԥхьаӡа анкьа ирыман. Абри Аҟәатәи асувениртә фабрика еиҭнажьуан 40 шықәса раԥхьа. Ҩнацыԥхьаӡа, аха ҳа ҳҿы аподвал аҿы иҟан, абас иаазган, абра иҟасҵеит. Ари анкьа зегьы ирыман аԥсуаа, аха зегьы икарыжьзар ҟалап. Исҳәап, абра ажәытә телефон, зынӡа ижәытәу ателефон. Вот. Абарҭгьы, исҳәап, атакси асчиотчик, уажәы ари аҩыза шәзыԥшааӡом, хә-кьылак иҟоуп. Аригьы аҩнаҿымҭ гармониоуп. Ари ажәытә санду лтәы ауанҭа. Ауанҭа, значит, иршны абра абысқәа ҭарԥсуа, ари жәытә телефон. Абригьы даара интерес ду амоуп. Сабду иҩнаҿы иҟаӡам уаҩы аҩнаҿы. Абри убысҟан аԥенџьырқәа зегьы иаман, абри бронзала иҟаҵо. Ари ашкафқәа зегьы бронзала иҟаҵо амаақәа аман. Убысҟан убри зегьы имыцны инцоз, сара убри амсханы абри ҟасҵеит имыӡразы ҳәа. Убысҟангьы уазхәыцуан. Аиеи, аиеи. Ну, ари ишԥабзиоу ари абҩа иалху агәыгәым хәыҷ. Санду илтәы акәын, санду. Ари 200 шықәса ахыҵуа. 200 шықәса. Абригьы санду, ланду лтәы акәын, Иран иҟаҵан. Абутылка. Абри ауатка азы 200 шықәса реиҳа ахыҵуеит, Иран иааҵан абутылка. Нас ари уажәшьҭа аӡәгьы, Совет Еидгылан иааӡаз зегьы ирдыруеит ари копеик рыла, значит, ателефонқәа. Ас аҩада шәыԥшуазар, абра даара интерес амоуп, Аԥсны ҟаԥшьи Бзыԥи иажәытәӡоу агазеҭқәа абра хыхь атонаҿ иамоу. Ҳбиблиотекаҿы ирымоу уара ари? Ну, ирымазар ҟалап, избан акәзар, ажәытә газеҭқәа убыс сгәы иаанагон. Нас абри арадио, исҳәап, апластинкақәа, аԥсуа акьанџьа, асланқәа. Ари ауардын абарбалқәа, уи сабхәараа рҿынтә иаазган, Гәарамиаа рҿынтә, абри абас алиустраны иҟасҵеит, нас ҵаҟа иаҵаҵаны. Ас иԥшӡоу алиустра уажәы ирызҭыжьӡом. Да. Быхьӡу ҳаҳәеи быжәлоу? Сара исыхьӡуп Милана Смырԥҳа. Сара исҭахуп ишәасҳәар сажәеинраала «Схатәы бызшәа». Схатәы бызшәа схәыцра иалоуп, сыцәа иалоуп, сгәыӷра иалоуп. Бзиа избоит уара ула аԥхьара, аҩра, иуадаҩуп иунаало ажәақәа рҳәара. Ҳаиҷаҳалароуп ҳа ҳбызшәа, иаҳҵалароуп аҵара. Ԥсышәала ацәажәара суалуп сара, иууалуп уара, иаҳуалуп ҳара.